Hola a todos, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal. En este canal vamos a conversar sobre cosas útiles de la vida cotidiana, entre otras cosas. Vamos a conversar mucho sobre todo lo que es sistemas de refrigeración también, reparaciones, sobre fallas en electrodomésticos, fallas en nuestro aire acondicionado, en nuestra nevera, lavadora. Ocasionalmente vamos a conversar sobre productos pequeños de la casa como lo que es el horno microondas, entre otros. Lo que buscamos es hacer nuestra vida mucho más fácil con consejos muy útiles. Así que suscríbete y sígueme porque te va a gustar lo que vas a ver a continuación.